Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, атәыла аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Роберт Киут. Аҳәынҭқарра Ахада даҽа иусԥҟак ала, Роберт Киут аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы аамҭала инапынҵақәа рынагӡаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп. Иахьа Аслан Бжьаниа Роберт Киут ашәарҭадаратә маҵзура аилазаара дыдирдырит. Роберт Витали-иԥа Киут диит ажьырныҳәа мза 7, 1980 шықәса рзы Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан. 1987 шықәса рзы далгеит Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ. Иара убри ашықәсазы дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Иреиҳау аҵара ахыркәшаны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә архәҭаҿы арра амаҵзура дахысуеит. 2003 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩыс дыҟоуп. 2011 шықәса раахыс ашәарҭадаратә маҵзураҿы анапхгаратә маҵзурақәа ааникылон. 2012 шықәсазы Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә маҵзура академиаҿы аквалификациа ашьҭыхразы азыҟаҵарақәа дырхысит. Аполковник ичын ихуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадаратә маҵзурақәа рыхьӡала амедалқәеи аҳамҭақәеи ианашьоуп. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит аинрал-маиор Дазмир Шамба атәыла аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ имаҵураҟынтәи ихиақәиҭтәразы. Ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа аамҭала рынагӡара идҵоуп аполковник Ҭемыр Ахиба. Ҳазну аамҭазы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп акоронавирус зыхьыз 16-ҩык ауааԥсыра. Ари афакт ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аруадаҩуеит. Уи инамаданы, иаҭахума аҭагылазаашьа ҷыда алагалара? Абри изҵаара хаданы иқәгылан иахьа лаҵарамза 15 рзы Аԥсны Жәлар Реизара имҩаԥнагаз аилатәараҿы. Уи иалахәын аоперативтә штаби ашәарҭадаратә хеилаки, Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрреи, апаспорт-визатә ҟәшеи, аҳәаахьчаратә маҵзуреи рхаҭарнакцәа. Аилатәара аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Егьырҭ атәылақәа рҿы акарантин андырԥсыҽуа аамҭазы ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азгәанаҭеит акоординациатә штаб. Уи инамаданы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иахьа ашьыжь ирыӡбеит аилатәара мҩаԥыргарц. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит ҳтәылауаа изаацәаны акарантин ақәныҟәара ишаҟәыҵыз. Последние дни среди нашего населения, в том числе и у меня, появились определённые опасения в том, что этот коронавирус хочет у нас тоже обосноваться капитально. Эта болезнь здесь не имеет своих корней. Поэтому нужно всё внимание на нашу пограничную службу, что и было сделано. Я думаю, что сегодня пограничная служба выполняет свой долг в основном, но мы люди такие, бывают исключения, и бывают люди, которые нечисты на руку. Поговаривают, что проходят через наши границы иногда, это не массовый характер имеет, наверное, но за определённую сумму денег. В целом, на мой взгляд, не граница виновата, не пограничники, а вот после того, как люди проходят сюда, необходимо было сделать, обособить этих людей на 14 дней. Это служба, которая отвечает. Мне кажется, сбои, явно сбои даёт. Поэтому сейчас на «Маяке» нас всех взбудоражило то, что вот информация о том, что произошло на «Маяке». Когда мы пошли на ослабление этого режима, который у нас была создана, мы надеялись, что мы, насколько будет здесь ослаблено, то есть настолько будет режим пограничный будет ужесточён. Акоординациатә штаб алахәыла Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Алхас Кәанџьариа иқәгылараҿы дазааҭгылеит иахьа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу рахьтә аӡәы ачымазара еиҳа илаҽны дшыҟоу. Сегодня утром буквально разговаривал с главврачом данного учреждения. Незначительная, подчеркиваю, положительная динамика. Больной находится не на ИВЛ, на самостоятельном дыхании, но ему дают периодически подышать кислородом. Значит, у всех больных, которые находятся на территории больницы, пациентов имеется в виду, наблюдается двухсторонняя полисегментарная пневмония. Как вам уже известно, у нас буквально недавно был инцидент на район Маяка. Выявили троих больных, которым провели тест. Но предварительно, до того, как провести им тест, они побывали в республиканской больнице. После чего был взят тест, они отправлены были в инфекционную больницу, там проконтактировали ещё с рядом докторов и наших коллег. При положительных результатах, соответственно, их отправили в центральную районную больницу города Гудауты. Врачи, которые были непосредственно в прямом контакте, изолированы, находятся в Аитаре и, соответственно, будут находиться там на протяжении 14 дней. Акурсантцәа ракәзар, абжаҩык аҩныҟа иоурышьҭхьеит. Иахьатәи амш иалагӡаны 50-ҩык агәаҭарақәа ирыхрыжьраны иҟоуп. Адепутат Илиа Гәниа акоординациатә штаб ахаҭарнакцәа рахь азҵаара иҭиит, избан аҳәаа иахыҵуа ауааԥсыра акарантин ҳәа асасааирҭақәа рахь изырмышьҭуа? 700-ҩык ауаа рҭыԥ рхианы иҟоуп ҳәа аинформациа шцахьазгьы. Хаҭала акарантин ахь идәықәҵо ауаа рҭыԥқәа рхианы иахьыҟаз апансионат Ԥсоу акәзар, апрактика иаҳнарбеит уа унхартә аҭагылазаашьа шаԥҵахамхаз, рҳәеит акоординациатә штаб ахаҭарнакцәа. Адепутат Леонид Чамагәуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ихымԥадатәны ишиԥхьаӡо ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ҷыда архынҳәра. Уи адагьы Леонид Чамагәуа иӡбатәу зҵаараны ишьҭихит ҳтәылаҿы акарантин аамҭазы зхыԥхьаӡара иацлаз аҽшьрақәа. Инаҵшьны иазгәеиҭеит дара еиҳарак арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло шракәу. Ари аҭагылазаашьа иазхьаԥштәуп, иҳәеит адепутат. Абра Минздраваа рхаҭарнакцәагьы шыҟоу, абри нас сызлацәажәо ус иара аҭагылазаашьа иадҳәалоу аҳәаақәа ркуп, убри иахҟьаны уи бзиоуп, абзиарагьы хыхәо иҟоуп, нас, анаркотик амаҭәашьар Аԥсны иалалаӡом, иалалозаргьы даара имаҷуп, аха иахҟьаны аҽшьрақәа рацәахеит. Иахьа ихәшәтәу ауаагьы рацәоуп. Убри аганахьала иацы-есҩацы абарҭ ҩымш-хымш ауаа ҳарацәажәоит. Аҽыхәшәтәра зҭаху ауаа маҷӡам, аха ирыдыркыло иржәуа ахәшәқәа рыԥсихика иаԥырхагоуп. Убри ианаамҭоу ауаҩы ианимоулак, нас аԥсҭазаара далҵыр иҭаххоит, икәыман алҵ ыҟоуп, ҳауаажәлар роуп. Абригьы азҵаара абра изцәырызго убри азоуп, иахьа аҭак саҳар сҭахуп, иаалозар, нас издыруа шәазыҟаҵаӡам, ари азҵаара аганахьала шәазыҟамҵазар ҟалоит. Иҟоума иахьа ахәшәтәырҭа, изласаҳауала иҟоуп, унеир, аха убра хәыҷык нас уа иҷыдоу ахәшәқәа аҭахуп, хәыҷык рыхәда цәгьазар ҟалап, аҳәынҭқарра иахьа ацхыраара зыҟаҵома? Несомненно, какой-то период времени мы испытывали нехватку в препаратах. Но буквально недавно она немножко улучшилась в плане того, что к нам и сегодня приходит очень много физлиц, которые просят помочь именно медикаментами. Да, будет неправда, если я скажу, что у нас абсолютно все медикаменты есть. Конечно же, по ряду определённых позиций есть пробелы. Пытаемся их восполнить вместе с фармацией. Потому что сегодня, как вы знаете, это единственное учреждение, которое нам завозит лекарственные препараты, я имею в виду на государственном уровне. Вот, поэтому в ближайшее время говорить о том, что какая-то крупная поставка будет или нет, не имею таких сведений, к сожалению. Это Количество людей увеличилось, вот сейчас обращающихся? Количество обращающихся увеличивается. Несомненно, увеличивается, да. Иҟоу адыррақәа рыла ҳазну аамҭазы аҳәаа иахысуа рхыԥхьаӡара еиҳахо иалагеит. Акарантин раԥхьатәи амшқәа рзы 20-ҩык иреиҳаны иахымсуазҭгьы, уажәы урҭ рхыԥхьаӡара 100-ҩык инарыцуп. Аҳәаахьчаратә маҵзура аиҳабы Нодар Чачхиани иажәақәа рыла, аҳәаа иахрыжьуа зегьы иахәҭоу адокументқәа змоу роуп. Аилатәараҿы изҵаара хаданы иқәгылан аҳәаа ихысуа ауаа акарантин ахь рдәықәҵара, урҭ ахылаԥшра рыҭара. Ари аус аҿы аҭакԥхықәра рыдуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәеи агәабзиарахьчареи рминистррақәа, иара убас асанитартә-епидемиологиатә станциа ахаҭарнакцәа. Избанзар, аамҭа иаҳнарбеит ауаа зегь шеиԥшым. Аӡәы ҭакԥхықәрала дазнеины 14 мшы лакҩакра ҟамҵакәа ихыԥхьеикуазар, даҽаӡәы уи хьаас ишимкуа. Аилатәараҿы адепутатцәа бжеиҳараҩык акарантин арӷәӷәара хымԥадатәиуп ҳәа азҵаара ықәдыргылеит. Уи иалацәажәараны иҟоуп ахадаратә координациатә штаб аҿы. Уаҟа еилкаахоит Аԥсны анапхгара ирыдыркылараны иҟоу аӡбамҭа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит атәыла амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит абанктә усхк аҿы аҭагылазаашьақәа рыҿиашьа, аекономикатә шәарҭадара еицәамхарц азы имҩаԥгатәу уснагӡатәқәа, араионқәа рҿы атәанчаҩцәа ртәанчахәыла реиқәыршәара азҵаарақәа рыӡбашьа уҳәа акыр зҵазкуаз ахырхарҭақәа. Беслан Бараҭелиа адырра злаҟаиҵаз ала, иахьатәи амш азы иааидкыланы аҭагылазаашьа аҭышәынтәалахара иаҿуп. Хәажәкырамзатәи аихшьаалақәа рыла ауааԥсыра абанктә усҳәарҭақәа рҿынтә еиҭыргеит миллиардки 300 миллион мааҭ аԥара. Мшаԥымзазтәи аихшьаалақәа рыла миллиардки 100 миллионк мааҭ. Ари 40-45% рыла еиҳауп иҳаҩсыз ашықәс уажәтәи амзақәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит иара убас акредитқәа реиҵатәразы абанкқәа русура иадҳәалаз азҵаарақәа. Ус заҭаххаз акредит ҿыхҩы ифинанстә ҭагылазаашьа ахьҭышәынтәалам азоуп. Амилаҭтә банк ахантәаҩы иажәақәа рыла, акредит ҿыхҩцәа руалқәа ршәара аҿҳәарақәа рнахаразы иҟарҵаз арзаҳалқәа рыдыркылеит. Иазгәаҭан иара убасгьы атәанчаҩцәа рымаҵ аураҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәра шаҭаху ҳазҭагылоу аамҭазы. Абанкқәеи абанкоматқәеи рҟны ирықәныҟәалатәуп асанитартә шәарҭадара аԥҟарақәа ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр. Нас что беспокоит, это выдача пенсии, то есть сам характер выдачи пенсии через Сберегательный банк Республики Абхазия. Дело в том, что традиционно пенсия начисляется пенсионерам 18-го числа, и мы уже много лет не работаем по принципу алфавита, когда вот устанавливался график выдачи пенсии, там он раскидывался на 3-4 недели по буквам, это снимало как бы такую напряжённость. В последние годы пенсия зачисляется пенсионерам единовременно на карты сразу. И, как правило, от 40 до 50%, в зависимости от месяца года, летом меньше, зимой больше, в первый день пенсионеры, значит, снимают пенсию. И это приводит к тому, что 18-го числа, главным образом, в меньшей степени 19-го числа, к банкоматам Сбербанка, к отделениям невозможно даже простым клиентам, не пенсионерам, подойти, потому что, значит, если в городе Сухум 13, там, 14 тысяч пенсионеров получают пенсию, 6-7 тысяч человек получают пенсию в первый же день. То есть это достаточно большой объём операций, огромное количество людей. И что нас беспокоит в условиях возможного распространения коронавируса в Абхазии, нам, к сожалению, не удаётся убедить, попросить клиентов не приходить всем в первый же день, потому что это несёт риски для их здоровья в первую очередь. Не лишнее будет встретиться на телевидении один раз, второй раз, третий раз, пригласить к себе, ну, сказать об этом однократно, что просим вас это не делать. Да. Просим вас это не делать, связано с такими-то, с такими-то рисками. Я думаю, что прислушаются. У нас уже сегодня была проблема в том офисе, где готовят документы на получение российского загранпаспорта. Там единовременно просто зашли огромным числом, большое число людей и создали элементарную давку. И это сегодня, тогда, когда надо в таких местах быть в маске, в перчатках. У нас реально есть коронавирус, он присутствует. Кто не верит, как сказала одна представительница здравоохранения, могут прийти и посмотреть, есть это или нет. И не нужно никому бравировать. Да, у нас нет норм, которые обязывают всех ходить в масках, хотя это надо делать. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи алархәны. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит ауааԥсыра акоронавирус ҿкы рацәыхьчаразы атәыла ахада иқәҵара ақәныҟәареи акоординациатә штаб абжьгарақәеи рынагӡашьа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр адырра злаҟаиҵаз ала, аусбарҭа амедицина ахаҭарнакцәа аҳәынҭқарратә ҳәааҿы руалԥшьақәа нарыгӡоит. Уи иажәақәа рыла, лаҵарамза 14 инаркны иахьанӡа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысит 453-ҩык ауааԥсыра. Аԥсны атәылауаа 188-ҩык, Урыстәылатәи Афедерациа арра амаҵзуҩцәа 53-ҩык, амашьынаныҟәцаҩцәа 212-ҩык. Аԥыза-министр еиликаауан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра атехникатә лшарақәас ирымоу, иагьрыдиҵеит араионтә администрациақәеи дареи адезинфекциатә усмҩаԥгатәқәа еицымҩаԥыргарц. Агәабзиарахьчара аминистр дрылацәажәеит ахәышәтәырҭақәа ирҭоу ачымазцәа ргәабзиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Уи иажәақәа рыла, хара имгакәан астудентцәа, акурсантцәа ргәабзиаразы аҭакқәа зегьы еилкаахоит. Иахьатәиала 112-ҩык акурсантцәа акарантин иахысуеит. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит иара убас агәабзиарахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи ирызку ахырхарҭақәа жәпакы. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгыланы иҟоу асанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьа ахылаԥшра анаҭоит агәабзиарахьчара аминистрреи ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы еиҿкаау аоперативтә штаби. Макьаназы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҟны акоронавирус чымазара рыманы ишьҭоуп 16-ҩык ауааԥсыра. Абри атәы дазааҭгылеит атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҟны имҩаԥгаз абрифинг аҿы. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҟны ишьҭоуп коронавирус злаҽыз 16-ҩык ачымазаҩцәа. Урҭ зегьы иахәҭоу амедицинатә цхыраара роуеит. Зегьы излардыруа ала, ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоу еиҳарак ааигәа Урыстәылантәи иааз акурсантцәа, астудентцәа роуп. Урҭ ргәабзиара акырӡа еиӷьуп, ирымоу ачымазара марианы ирхыргоит, лҳәоит атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. В Гудаутскую больницу помещены ребята с хорошим иммунитетом. Они все спортивные, они будущие наши военнослужащие. Естественно, проходили очень хороший спортивный отбор в эти военные учреждения. Естественно, протекает у них заболевание в лёгкой степени. Они себя чувствуют прекрасно. Но это не значит, что мы не проводим им специфического лечения именно противовирусного. И, естественно, на этом фоне, на фоне лечения, они себя чувствуют замечательно. То есть они не ушли в ту степень средней или тяжёлую форму, когда им нужна искусственная вентиляция и так далее и тому подобное. Аҿкы чымазара иазыхианы иҟоу рахьынтә руаӡәык абыжьбатәи арратә база дахаҭарнакуп. Убри аҟнытә уи иахәҭоу ацхыраара ирҭоит уаҟа аҭыԥан арратә хәышәтәырҭаҟны. Аҽа ҩыџьа ачымазаҩцәа Бамбора аҳабла иатәуп. Урҭ ааигәа Москвантә ихынҳәит. Убасгьы ачымазаҩцәа рыбжьара иҟоуп Шәачантәи ихынҳәыз ҭаацәак. Урҭ хҩык ыҟоуп. Ачымазаҩцәа рахьынтә аӡәы иқәрахь днеихьеит. Пациент, который возрастной, лежит у нас в Гудаутской больнице, ещё, скажем так, не достиг своего пика заболевания. Конечно, он в настоящий период времени стабилизирован, чувствует себя тоже благополучно, хотя наши врачи принимают очень много усилий для того, чтобы он не ушёл в тяжёлую степень заболевания. В эту ночь он чувствовал себя достаточно тяжело. Врачи не спали всю ночь для того, чтобы купировать его состояние. Аԥсны ирылаҳәоу акарантин аҳәаақәа маҷк ишдырԥсыҽызгьы, ауааԥсыра ргәы рҽанызароуп, ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа еиҿырымкаалароуп, лҳәоит Людмила Скорик. Акарантин аԥҟарақәа ирықәымныҟәо, еиҳарак асабрадақәа рҿы дмыршәуа иалагар, аҭагылазаашьа еицәахар алшоит, абри атәы лҳәеит атәыла асанитартә ҳақьым хада. Уажәазы раԥхьаӡа иргыланы аԥҟарақәа еилазго аҳәаа иахыҵуа роуп. Те лица, которые у нас не помещаются, то есть неорганизованные лица, заезжающие в Республику Абхазию, это наши жители, они возвращаются сейчас на летний период в свои дома, по месту своего основного жительства. Вот. И они же нарушают самоизоляцию. Отследить их нахождение все 14 дней государственная санитарно-эпидемиологическая служба не может. Естественно, мы им отзваниваемся, спрашиваем о их состоянии здоровья. Лаҵарамза 17 рзы 73-ҩык ауааԥсыра ачымазара рылаҽны иҟоу иҟаму аилкааразы иахәҭоу атестқәа ирхысит. Урҭ рҭак иаарласны еилкаахоит. Нала Чхинџьариа-иԥа, Алықьса Быструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит аҿкчымазара иахҟьаны иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы аҳәынҭқарра ахада еиқәҵара анагӡаразы имҩаԥырго аусурақәа реилкааразы. Шәахәаԥш ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Ковид-19 авирус аҳҭнықалақь ауааԥсыра ацәыхьчаразы Аҟәа ахадара ахыбраҿы имҩаԥган аилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит еиуеиԥшым анаплакқәа, ачымазара аҿагыларазы еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәа аҳақьым хада Алла Беляева асанитартә наплакы аусура ахҳәаа ҟалҵеит. Сегодня тоже будут проводиться контрольно-инспекционные мероприятия. Будем применять как штрафные санкции, так и выносить постановления о закрытии объектов, которые не выполняют требования распоряжения. Агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуԥҳа иазгәалҭеит ахәышәтәырҭақәа зегьы русура ишацырҵо, иара убас иазымхо амедицинатә хархәагақәа изаамҭанытәны ишырзынарышьҭуа. На сегодня мы что сделали? Сегодня мы вызвали все медучреждения и сегодня дополнительно выделили все, что требовалось. Атранспорт азҵаара иалацәажәо ҩаԥхьа инаҵшьны ирзааҭгылеит азеиԥш транспорт амашьына рныҟәцаҩцәа ирзаԥҵоу аԥҟара ҷыдақәа. Автобусқәеи атроллеибусқәеи инарываргыланы лассы идәықәҵахоит амаршруттә транспортгьы. Мы, в принципе, готовы принять новый регламент для работы, значит, общественного транспорта, куда будут включены и маршрутные такси, и троллейбусы, и автобусы. Верно. У вас проект готов. У нас проект готов. Даже, значит, главное, да, что там должно быть учтено. Весь автотранспорт должен проходить дезинфекцию, и количество пассажиров не должно превышать более 50% от посадочных мест в том или ином транспортном средстве. Аҟәа ақалақь ахада иусқәа назыгӡо Беслан Ешба даҽазныкгьы иазгәеиҭеит, авирус аҽацәыхьчаратә ԥынгылақәа рықәныҟәара мап ацәызкуа иџьбароу ахараԥса шырзыԥшу. Просил бы усилить работу по контролю и медицинских учреждений, и объектов общепита, торговых центров. Ситуация пока не идет на спад, мы имеем только увеличение количества людей, заразившихся коронавирусной инфекцией. Поэтому все меры безопасности, которые прописаны в решении штаба и в виде распоряжения президента, должны быть выполнены безоговорочно. Все, кто не соглашается с этим решением, к ним применить административные, значит, меры реагирования. Поручаю контролировать в постоянном режиме работы всех, значит, предприятий, которые находятся вот в таком режиме. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагра ақалақь аҟны асоциалтәи аҵарадырратәи ҵакы змоу аргыларақәа ирҿуп. Урҭ рцашьа аилкааразы Гагра даҭааит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Гагра ақалақь иаланхо ауааԥсыра аӡыржәтәразы еснагь апроблема рыман, убри азоуп аӡеизгарҭа ду аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зымҩаԥгаз. Абри ижәбо ахыбрагьы ӡеизгарҭоуп, иара иакуеит 4000 тонна кубометр рҟынӡа аӡыржә, аха ахархәарахь ирырымҭаӡац. Уи зыхҟьаз еилылкаауан Кристина Озган. Лара адҵа ҟалҵеит аӡеизгарҭазы ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны, иагу иабзоу еилкааны, араион ахадара ашҟа еиԥш, аекономика аминистрра ашҟагьы инарышьҭырц. Ақалақь аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп аколоннада акәша-мыкәша, уи хацыркын иҳаҩсыз ашықәс аҽеиҩшамҭазы. Аинвестициатә программа аҟнытә аусурақәа ирзоужьхоит 17 миллион мааҭ, иахьанӡа иныхуп 5 миллионк рҟынӡа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иазгәалҭеит, аусурақәа рынагӡаразы ишьақәыргылоу аҿҳәара аҽҭагӡара шаҭаху. В принципе, к объекту на данный момент особых претензий нет. Есть небольшая задержка, связанная с тем, что ряд специалистов, которые проводили непосредственно реконструкцию отдельных элементов колоннады, отсутствуют. Но мы сейчас пообщались и, возможно, примем решение по их замене, используя специалистов, которые есть в республике. Если особых сложностей в дальнейшем не будет. Также попросили администрацию района активно подключиться к данному процессу для того, чтобы на выходе объект соответствовал тем желаниям, которые люди ждут. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп еицырдыруа Гагратәи апарк аҟны. Ауасҭацәа уи аҩныҵҟа ишьҭарҵаран иҟоуп 2000 метр ԥшьыкца аплита. Аусурақәа хацдыркхьеит, аха Гаграа макьана иақәшаҳаҭым уаанӡа амшын ахықәан ауаа рыниааирҭаҿ ишьҭаз ахаҳә даҽакала аԥсахра. Кристина Озган араион ахада инапынҵақәа назыгӡо иабжьылгеит ари азҵаара иалацәажәаны гәаанагарак иазнеирц. Апарк аҩныҵҟа имҩаԥыргоит егьырҭ аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы. Иӡбатәу проблеман иҟоуп аӡҭачы ӡыла арҭәра азҵаара. Уаанӡа ашьхантә иаауаз аӡыршьҭрақәа еималахьеит. Уажә еилкаатәуп урҭ рышьақәыргылара залшо, изалымшо. Данный объект являлся одним из объектов инвестиционной программы 17-19 годов. Объект не завершён. Мы в рамках инспектирования объектов, являющихся переходящими на 2020 год, изучаем текущую ситуацию, связанную с финансированием и с выполнением работ. Есть вопросы по данному объекту в связи с тем, что есть неурегулированные вопросы, касаемые коммуникаций, в том числе данного водоёма. Мы в данный момент дали поручение УКСу и администрации района для того, чтобы подняли все материалы, связанные с техническим заданием. посмотрим, что было включено в перечень работ по восстановлению данного парка с целью устранения тех недостатков, которые на данный момент выявлены. Конечно, пока о критичности ситуации говорить не приходится, мы пока изучаем ситуацию, и в ближайшее время, в течение, наверное, недели, мы разберёмся с данным вопросом и определимся с администрацией района о том, как будем действовать дальше. Кристина Озган убасгьы даҭаан илбеит ақалақь амшын ахықә аҿы иҟоу аӡыржәтә аушьҭырҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иахьазы Гагра ақалақь аҩныҵҟа аргылара иаҿуп ацрыҵқәа реизгарҭа. Уи аҩнеихагылақәа рыбжьара иахьыҟоу аусурақәа рымҩаԥгара аруадаҩуеит. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, ҳазҭоу амза нҵәаанӡа ари ацрыҵ еизгарҭа ахархәарахьы ирырҭоит. Арҭ аусурақәагьы Урыстәылатәи аинвестициатә программа ацхырааралоуп ишымҩаԥырго. Гагратәи аԥсуа бжьаратә школ ахыбра адәахьала уахәаԥшуазар иҟаҵаны иалгахьеит, аха аҩныҵҟа иҟаҵатәу маҷӡам. Объект фактически завершён. Есть вопросы к подрядчику по техническим решениям и некоторым вопросам непосредственно оборудования и обустройства школы. Вот. Сейчас договорились, что они в ближайшую неделю вместе с управлением капитального строительства проведут сверку по проблемам, которые были озвучены в ходе сегодняшней инспекционной поездки, и те, которые были предъявлены ранее. В течение двух недель должны будут устранить все замечания и недостатки, которые были выявлены, в том числе сегодня. А с администрацией района сейчас будем решать технические решения, они связаны с коммуникациями, это подключение к системе водоснабжения, водоотведения и по линии энергетики. Я думаю, в ближайшие две недели мы весь этот комплекс вопросов постараемся согласовать и будем готовить объект к сдаче в эксплуатацию. Конечно, здесь ещё много чего нужно дорабатывать. Я дала поручение руководству школы для того, чтобы они внимательно ещё раз изучили техническое задание, для того, чтобы, пока у нас есть возможность, довести этот объект до тех требований, которые предъявлялись. Ари ашкол аҟны аҵара рҵарц рылшоит 500-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Ахыбра ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа инарықәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 17 рзы Аҟәа Станционная амҩаҿы ҩбаны иеихагылаз ахатәы ҩны амца акит. Аҩны иаразнак амцабз иамҽханакит аҭӡамцқәеи ахыби, аӷәқәеи, аҟауари рматериалқәа иахьрылхыз азы. Убри аҟнытә ааигәа-сигәа игылаз аҩнқәа рахь ииасып ҳәа ашәарҭара ыҟан, аха амцарцәаҩцәа ианаамҭаз иахьнеиз иабзоураны агәыларатәи аҩнқәа ԥырхага рмоуит, уааԥсыралагьы машәыр ҟамлеит. Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрреи аҳәынҭқарратә музеии жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиқәдыршәеит авидеоекскурсиақәа рформат змоу апроект ҷыдақәа. Апроект «Експонатк аҭоурых» иалагеит маи 12 рзы акультура аминистрра аофициалтә даҟьақәа рҟны. Еиҳа инарҭбаау анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳдырраҭарақәа рпрограммаҿы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы ахылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 9-17, ҽынла 18-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.